Suntsol tume o Del, mure pral, mure pea, kai asunen kako CD. Avili e vreamia te tas kan ka o svato le Devlesko. Me sim o Gregory, sluga le Devlesko katse ando Houston, ande Amerika. Mangav te naisiv le Devleske anda o pastoro Dani katar e khangeri ando Piçarras, ando Brazil. Ai sa le pral kai ande ek than, anda sa le thema, kerde kado CD. Te suntsol o Del savoren. Kako CD bushol Ame pakias. Ai me ages mangav dav duma tumensa pa dui fialuria pakiamos, kai arakhav potivar ande Biblia, ai vi ande vitsa e romani. O purvo pakiamos kai arakhas, thodem leske jekh anav, Jekh momento pakiamasko. Kako si ek pakiamos pe jekh vreamia. Ai te sai aliares mange pa soste dav duma, kamlemas te žas mansa ande kiri Biblia, ando Éxodo, kapitulo 2, ai kotse arakhas e istoria katar o foro le Devlesko Israel, kana sas phangle ando Egipto sar slugi. Ando Éxodo 2:23, penel e Biblia ke lengo roimos aredlo ži ka Del. Ai ando verso 24, penel ke o Del asundia lengo kino, ai dia pe gogi ka lesko pakto kai kerdia le Abramosa. So kerel o Del? Žal ai rodel ande pusta, ando Madian, ekhe manuses. Godo manus bushol Moisés. O Moisés pe kakia vreamia lel sama katar le bakrore peske sokroske, o Jetro. Ai kotse o Del žal te rodel les. Ai zi kai o Moisés lela sama katar le bakrore peske sokroske, gelo pe jekh rig ande pusta, ai kotse arakhlia ek bozo, ek kreanga, dini jag, ai lia leske jakha sostar ke dini jag sas, numa či phabolas. Kana pasulo o Moisés, tu žanes e istoria. O Del dia duma lesa pa godo kas. Ando Éxodo 3:9, o Del penel leske: O roimos katar o Israel aredlo ži mande, ai dikhlem lengo kino. Ai penel leske o Del: Anda gado, tradav tu ka o faraono, ai pen leske te mekel muro foro te anklel anda Egipto. O Moisés maladiol peske phralesa le Aronosa, ai ande ek than žan te angeren kakia laši viastia ka l phure anda o Israel. Ando Éxodo 4, verso 29, o Moisés ai lesko phral o Aron kiden sa le phure anda o Israel. O verso 30 penel amenge ke o Aron dia duma lensa sa le svaturia kai o Del pendia le Moisesoske. Ai vi o Moisés sikadia lenge le semnuria kai o Del dia les te kerel. Ando verso 31, penel: O foro pakiaia. Kana sunde ke o Del halia les lengi briga, ai ke dikhlia lengi dukh, lengo kino, penel e Biblia, dine čhanga, ai luvudisarde le Devles. Kado si ek baro ges ande lengi istoria. Sa lengo kino kai hanas, sa lengo zao, sa lengo pharimos, ande ek momento avel o Moisés ai o Aron ai penel lenge: O Del dia duma amensa, o Del halia les tumari briga, aredlo ži leste tumaro roimos, tumaro kino, ai o Del tradia ame te ankalavas tume katsar. Ande godo momento von pakiaie. Na numa pakiaie, penel e Biblia, dine čhanga, ai luvudisarde le Devles. Kamlemas te penav tuke ke kotse getol e istoria, ai ke gadia šilo lengo pakiamos zuralo. Numa te žasa mai angle mansa, arakhes vareso aver fialo. Penel e Biblia ke gelo o Moisés ai o Aron te den duma le faraonosa. Ai pende leske sa so pendia o Del, te mekel le foros te anklel avri. E Biblia penel amenge o faraono holailo. Ai či mekel o foro te žaltar, zuriardia pesko ilo, ai kerdia mai bari lengi buki, mai po kino te del le. Ando Éxodo kapitulo 5, penel ke o Israel akana rovel karin o faraono ai mangen lestar ažutimos. Ando verso 21, penel ke o Israel dia pe kolo ai gele karin o Moisés, ai pende leske gadia: O Del te dikhel pe tute ai te del tu kris. O faraono pala tute vuručil ame, ai tu thodian jekh sabia ande leske vas te mudarel ame. Ande jekh ges pakian le svaturia le Devleske, len zor, lubudin les, ai petegarin, roven po faraono te ajutil le, ai den kris ka o Moisés, e sluga le Devleski. Sar shai avel kako, mure phral, ande 24 časuria, te phagudjol gadia le manus? Phenav tuke sar, kana si tu ek pakiamos pe ek momento, kana si tu pakiamos pe vreamia. Gadia sas o Israel ande kakia vreamia. Dikhas mai angle, ke kana o Del getol godola 10 bare krisa kai andia po Egipto, ande yek riat anklel o foro le Devlesko anda o Egipto. Ai line pakiamos dosta. Numa kana resle angla i mari loli, ai dikhen o faraono ke lel pe pala lende te mudarel le, pale phenel amenge Biblia ando Éxodo 17 ai verso 11, ke len ai phenen gadia le Moisesoske: Pa te nas dosta groposovoria ando Egipto, te andian ame tu katse ande pusta te meras? Chi phendiam tuke ame ando Egipto, Moisés, mek ame mirno te servis ka o faraono. Mai misto sas te avel te servis le faraonos, sar te meras ande kakia pusta. Lel o Moisés ai jal ka Del, ai phenel leske so phenel o foro, ai mangel pe lesta, ai o Del lel, ai putrel e maria e loli, te shai nakhel les ko foro. Mai ek data dikhas ando Éxodo 17 ai verso 31 ke o Israel pale lel pakiamos, pale lel zor, ai nakhen e maria e loli. Palal pala lende dikhen sar o Del tasavel ka le egipciuria, lenge dusmaia kai avenas pala lende. Ai phenel e Biblia ke dikhle bari putiaria le Devleski, pale daran, pale pakian pe ando Del, ai vi ande leski sluga o Moisés. Numa nakhen trin ges, ai ashile bipaiesko, ai mai ek data hasaren pakiamos, ai holiavon mai ek data po Moisés. Mai angle dikhas vi ando Éxodo 18 ai verso 3, ke holaile, ke nas le dosta habe. Ai phenen le Moisesoske gadia: Ando Egipto sas ame piria pherdomas, dosta mango, tu andian ame ande kakia pusta, te mudares ame bokhatar. O Del ande peski mila dia le pai, dia le mango, dia le mas, dia le ušalin ando ges, ai dia le yek jag ande riat. Pushav tu vareso, muro phral, muri phei kai asunes. O Israel del tu gogi varekaste? Yertisar mange so si te phenav. Numa butivar ame le Rom sam sar o Israel. Vi ame pakias ame ando Del. Vi ame luvudis le Devles. Vi ame akharas po Del kana trubul ame ajutimos. Numa vi ame, mure phral, si ame pakiamos pe ek momento, pe yek vreamia butivar. Kana jal sa misto, pakiau ando Del. Numa kana le prami jan mai nasul, mai chores, pale vakiu, pale holiavau, pale nai mange misto, dau duma pa i khangri, dau duma pa sluga le Devlesko. Sostar? Ke vi mande si kasavo pakiamos, pakiamos pe ek momento. Ai kado fialo pakiamos, si star bukia ande leste kai me dikhav. E purvo si ke si kondisional, e duito si inmaduro, o trito si ke skurto lo, ai o starto si ke nai drago le Devleske. O fialo pakiamos pe ek momento si kondisional. Kodo suato phenel ke me phenav le Devleske, pakiav ande tute, numa trubul te sastiares ma. Pakiav ande tute, numa trubul te pravares ma. Pakiav ande tute, numa trubul te keres kako pala mande. Kako si ek pakiamos ke phenel le Devleske so trubul te kerel, te shai atunch o manus te lel pakiamos ande leste. O fialo pakiamos pale ke nai misto si kako inmaduro. Kado suato si ke nai dosta de zuralo. Ashilo sar o pakiamos katar ek glata. Ashilo sar ek fialo pakiamos ke numa peske rodel, numa peske mangel, sar ek tsinogo ke numa keril anda pesko, ai chi del pe gindo so trubul kavres. Pale kado pakiamos si ek pakiamos skurto. Sostar? Ke pe ek vreamia lo, chi angerel tu jan dogor. Kadia sar o Israel ashile but anda kakia generasion, ashili ande pusta. Ai kado fialo pakiamos nai drago le Devleske. E Biblia phenel amenge ando Hebreos ke o Del nastis te perel leske drago bi pakiamasko. Numa kamav phenav tuke vareso. Vi kako fialo pakiamos pe ek vreamia, pe ek momento, nai drago le Devleske. Ab tu shai pushes tu akana, che fialo pakiamos atunchi si drago le Devleske? Phenav tuke savo, muro phral, yek trayo pakiamasko. Na yek momento. O Del sora chi akhardia le manusen pe ek momento pakiamasko, ek pakiamos pe ek vreamia, no, o Del akhardia ame kai yek trayo pakiamasko. Ando Habakuk 2, ai verso 4 phenel: O chacho trail pala pesko pakiamos. Ai o apostolo Palo phenel ando Galatas 2 ai 20: Me sim potrusul le Kristosa, ai me chi mai traiu, numa o Kristo trail ande mande. O trayo kai akana traiu ando stato, traiu les ando pakiamos katar o Shav le Devlesko. Yek trayo pakiamasko nai sar yek momento pakiamasko. Ai te shai arakhas so si kado trayo pakiamasko, kamau te zhas mansa ando Hebreos kapitulo 11, Hebreos, o lil le zidovongo, kapitulo 11. Purvo arakhas kotse kai o Enok, phenel e Biblia, phirelas le Devlesa. Ai kai phirelas le Devlesa, phenel e Biblia, pelo drago le Devleske. O trayo le pakiamasko si ek phirimos, yek komunion, yek brotialia suako ges le Devlesa. Mai angle dikhas o Noe, pasol leste o Del ai phenel leske: Noe, si te tasavau sa e lumia, si te anau kris pe lumia. Ai o Noe chi holailo po Del, chi dia les le zea, numa thodia pe te kerel buki, te vazdel yek arka, te skepil peska familia. Mai angle dikhas o Abraham, o Del phenel leske: Mek o foro, mek kiri vitsa, ai zha karing yek foro kai me si te sikavav tuke. So kerel o Abraham? Pakial o mui, ai lel pe pala Del. O trayo pakiamasko si kadia, mure phral. Phires le Devlesa suako ges. Si tu ek dar karing o Del, ai getoskea familia te skepis la, ai les tu pala leste. Arakhas vi o Moises ande kado kapitulo 11, phenel e Biblia ke o Moises kana barilo, areslo ande ek momento te phenel: Chi mai mangav te avav akhardo o shav katar e shei le faraonoski. Ai phenel e Biblia, alosardia te halkino kon o foro le Devlesko, sar te raduil pe ando Egipto kote sa le plaseres kai sas kotse. Meklia sa o varvalimos anda o Egipto, te shai lel e pokin le Devleski. O Moises pale sikavel amenge ek trayo pakiamasko, kai sora chi meklia pe katar pesko Del, ai zhalas angle, makar ke sas kino, makar ke o foro delas les kris, vo ankerelas peske yakha pe pesko Del. Ek trayo pakiamasko, mure phral, si le lashe resultados. Ek trayo pakiamasko but mistimos shai areses te dikhes. Phenel amenge Biblia sa kotse ando Hebreos 11 verso 33 zhi ka o 35. Ai del ame yek lista, sikavel amenge sar o trayo pakiamasko anel but mistimos, but viktoria. Phenel ke dobisarde le manus em peretsi. Phenel ke kerde bare bukia le Devleske. Aresle te avel le o shinaimos le Devlesko. Phandade o mui le leonongo. Skepisaile katar e putiaria katar e yak. Skepisaile katar e sabia. Anda o kovlimos line zor. Sas bare manus ando marimos. Kerde lenge dusmaia te nasen lendal. Ai but zhuvlia line palpale penge mule. Phralale, kamle mas me te getau katse, te phenav tuke eta o trayo le pakiamasko. Ferdi pakia ai sa kako si te nakhel, ai butivar nakhel chaches ai nais tuke Devla. Numa trubul te getos so phenel o Hebreos 11, kana del duma pa o trayo le pakiamasko. Ai godo arakhes les ando verso 36 zhi ka o verso 39. O trayo le pakiamasko nai numa yek trayo kai saktar dikhes o mistimos. O trayo le pakiamasko nai yek garantia ke saktar si te anklel misto. O trayo le pakiamasko si vi kino ande leste, mure phral, mure phea. O verso 36 phenel amenge kadia. Kaver, phenel amenge, baro kino nakhle, mudarenas le, marenas mui lendar, marenas le, phandavenas le lamsonsa, phandavenas le andel robi, barensa mudarenas le, shinenas le pe dopaseste, zumavenas le, mudarenas le la sabiasa. Ai phenel e Biblia ke but kristiaia, manus pakiamaske, ke sas le trayo pakiamasko, phirenas, oprei, tele, Namad le khera, destituido si o suato, xasarde sas sa, chogaile sas, ande bari dukh sas, dukhavenas le, phirenas ande pusta, andel plainga, andel kuevi, phirenas andel grepi telal tela e phuv, phenel e Biblia. Varekon shai phenel, alagala manus nas le dosta pakiamo sar le kaver kai asundiam pa lende akana, ke sas le viktoria, kai dobinas, kai skepinas pe katar e martia. Faima kadala manus nas le dosta pakiamos. Nais tuke Devla, ke Biblia del ame atueto ai phenel amenge ando verso 39. Sa kadala manus, phenel e Biblia, sa kadala manus kai numa so asundiam pa lende, line aprobasion, line katar o Del yek baro amen pala lengo pakiamos. Teala o Del thodia yek pechata pe lengo pakiamos ke chacho sas, kon sam ame te phenas, nas le dosta pakiamos. Janes so phenel e Biblia? But anda lende chi ares le te aresel le o shinaimos le Devlesko pe kakia phuv. Ame le manus te dikhasa varekon ke jal leske nasul, ande yek data shinas leski kris ai phenas, nas les dosta pakiamos. Vareso trobusardia te kerel nasul. Ame le rom shinas e kris pel manus ai phenas, kuko ke jal leske misto, o Del lo lesa. Ai kuko kai chi ala jal leske desa misto ando traio, phenas, ala o Del nai lesa, ala nai les dosta pakiamos. Phralale, o traio le pakiamasko nai numa saktar te dikhes sa o mistimos. Ando traio le pakiamasko te dikhes ande kiri Biblia, arakhes manus ke hale but kino te prichon o suato le Devlesko. Marenas le, kinuinas le, phandavenas le, ai vi but kristiaia dine pengo traio te shai jal angle e buki le Devleski. O traio le pakiamasko, kado si so trobul ame, mure phral, na yek momento pakiamasko, na pakiamos pe yek vreamia, na pakiamos ke lel pe pala Del numa kana jal sa misto. Trobul ame ande vitsa e romai traio pakiamasko, ke vi ando geso chogo, vi kana nai ame dosta, vi kana nakhas problemi, nasualimati, vi kana avel e martia butivar ande familia, nastis te das amare zeia ka Del, nastis te mekas amaro pakiamos. Trobul amaro pakiamos te jal ji ando gor, mure phral, mure pheia, vi ando traio, vi ande martia. Sar phendia o apostolo Pablo, mange te traiu si o Kristo, ai te merava me dobiu. Phrala, pheo, kamlem kadale suatonsa te vazdau kio pakiamos. Na numa ka yek momento, na numa ka yek vreamia, numa te aresel te avel tu yek traio pakiamasko. Pakiamos na numa te les o mistimos katar o Del, numa pakiamos te shai revdis, ai te jas ji ando gor, vi kana prami nasul nakhen ando traio le manusesko. Pakiamos sar o Enok te phires le Devlesa suako ges. Pakiamos sar o Noe te pakias lesko mui, ai te skepis kia familia. Pakiamos sar o Abraham te aves phirado katar o Del. Pakiamos sar o Moises te phenes no ka so e lumia mangel te del tu. Pakiamos te trais leske ande suako vreamia le traioski. Sar o apostolo Pablo phenel amenge ando Filipenses kapitulo 4, janav so si o lasho ai o nasul, janav so si te avau chailo ai te nakhau bokh. Phrala, pheo, varvalo vai chogo, sasto vai nasualo, ando traio vai ande martia, traisar yek traio pakiamasko. Muro Del, rugi ma, kon godi asundia kako prichimos, kako suato kiro, Devla. Me rugi ma, Devla, te avel ame yek traio pakiamasko. Dosta sas, Devla, ame le rom sa te trais pel momenturia. Sa te trais kana jal mange misto, pakiau ma ando Del. Ai kana o Del chi del ma vai chi jal mange misto, dav les le zeia. Holiavuav, chi mai jau ka yek khangri, chi mai rodav les. Geto sa ili godia vreamia, Devla, de ame yek pakiamos chacho. De ame yek pakiamos bibliko. De ame yek pakiamos kai si tuke drago. Yek traio pakiamasko, Devla, kai janas te las tutar o mistimos, ai janas, Devla, sar te inke te lubudis tu, kana al prami jan nasul vai choges pe kakia lumia. De ame, Devla, kasavo pakiamos ke jal ji ando gor. Tute jal sa e gloria ai sa o lubudimos, Devla. Ando nao kire Shavesko Kristo. Amen.